forget to like, comment, subscribe, and share for more of Abby's Madness. Guys. So people, as yuh can see, back a mi, back a mi, back a mi look awful, and most of di things dem different. Most of di things dem gone out. So guys, guess what? As yuh can see by di title, good gyal a go have a room makeover. People, people, yuh know how long mi waan do this, but mi a seh, why mi fi do this? Why mi fi do this? And then mi watch Image and Dolly ever decorate dem room. Mi a seh, "Boy, look how dem room stay good and so." Oi. But mi still never convinced. And then mi go jump over pon Tananya page and see how di gyal transform her room. So mi seh, "Alright then." Some haffi gwaan, some haffi gwaan. Hold on, before yuh all bother chatting. How long now mi and Tananya transform yuh room? Yeah, him did seh that too. But I know mi never did pay him no mind, so. Yeah, come here. But us did too. Yuh know what? No. Mi never did really. She don't house fancy, yeah? She don't house fancy. Tell the truth. Yeah, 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 yuh know, mi so seh, "Alright then," from watch dem too, mi a seh, "Too much people a decorate dem room." So mi haffi jump inna di decoration too. So, yeah. Yuh ready? Mi ready, and yeah, mi watch dem and dem room up, up. So mi haffi get my room up, up. Mi haffi let go of some things, so, yuh know? And then, yeah, guys, so what we a go do right now, we move di things dem and paint out di place. Because as yuh can see, mi wall dirty. Ah, boy, I'm money now. Mi wall dirty. Paint out di place and so. And then tomorrow we go town, right? And buy up some curtain. Because mi know unu tired fi see dem dirty curtain here. Mi know unu goodly done mi. Mi know unu goodly done mi and rub mi out and seh, "Lord God, Abby can't change her curtain, Abby can't change her curtain." But guess what? Mi never did think about that. Yes. So everything a come out. Everything leaving, people, everything going away. Everything. Everything. Oh, this real? Keep a go for my nice pillowcase and put pon him head fi wrap up, fi protect himself from pain. Talk true. I mean, yuh get cookie and give mi like cookie? No, I don't bloodclaat like yuh. Yuh get cookie and give mi like cookie? Come, mi mouth dry. My cookie? Alright, come. Your brother didn't give me food, you know. Nico! Mash up your life. My cousin name Nico, the brother. Mash up your life. No, not my life, your life. You can't do that. Batty boy. So guys, this is gonna transform into white, all of this. In three, two, one. So guys, unu good gyal inna a new makeover room. Unu nah see it, unu can't see it, unu can't see it. So guys, right about, watch mi a show dem, look bit mi a show dem, like God eyes have eyes. So guys, right about now, mi a go show unu. Watch mi a show dem. Right about now, guys, a go show dem the full room makeover. So, in three, two, one. Who's it? Capo. Hey, buddy. Oh, oh. Looking good, looking good. Well, look, Capo. Yes. Funny something now, now. Funny something now. You look good, man. You talk about. Alright, guys, come in. Look, show them, show them. Show them, show them, show them. Yeah, people, as unu see. Unu good gyal made some changes. Let me lock off the fan. Yeah, guys, yeah, guys, yeah, guys. Come, come in, come in. I'm welcome. Take off your slipper, take off your slipper, take off your slipper. Okay, okay. Right there, so. Yeah. Yes. Take a good look in the room first. What the first thing you wanna see? Just tell me. Ah, don't tell me, don't tell me. Wow. We paint out the place, we paint out the place. Extra white also, yeah. Yeah. Alright. Now look on the bed head. Look on this. What? What? Look on that over there, so. What? Look on everything. Just look on the colors. Look on the new colors when I say. What were they before? Tell me. Pink. Yeah. Pink and good gyal. True, we broke and so, you know. We broke and so, you know. So therefore, mi haffi use regular paint with, look what you call it, thinner, something. And paint them here. Them here, all the furnitures right here. Yeah. But I have to paint them. Yeah. Alright, guys, so right now, mi a go go now and look a tour. You see over here, so now? Yes. This is where the suitcase dem. The suitcase dem did there last time. I think some else did there, so. One look just, wait, one other, one of dem did there. So mi move that. Mi nuh want too much things in the room. I put all my suitcase dem and my luggage over here, so. And unu seh unu good gyal buy a new basket. Yeah. Yuh know good gyal haffi have a real right answer. Yeah. Come over here so. Yuh see right here so now? A di technology area. This is where all of the technology, the stands, everything, technology card, everything. Then the camera, Mister Kawa, where I use it. Alright. Shoe stand. Oh, dat mi waan see long time. And guys, guess what? Mi have nuff more shoes inna dat suitcase deh. But so much shoes couldn't go up on the stand. So mi haffi put, look, a good amount pon yah so, why yah so. So yuh know mi have mi heels dem, some a di heels dem yah so. Dem all and so, yuh know. Good gyal Crystal, yuh give mi this. Pick up yuhself, dirty Crystal. Always. Yeah, come on. Now mi look sneakers dem right yah so. Right yah so, right yah so. Yeah. Cuts dem. Don't know so now yuh have the rest a shoes dem. This a mi jogging shoes. This nuh supposed to deh, but true mi nuh waan lost it. But just keep it near mi. Around yah so look more shoes deh back. Yeah, this a couple shoes. This a man, but mi thief it from people. Yeah, guys, wanna see the change? Wanna see the change? Come over here, come over here, sir. New curtain, I see. Trouble deh dem foot, yuh know. Trouble deh dem foot. Come on, come on, don't leave me, don't leave me. Look at so. This a one scale. 'Cause yuh know good gyal a get exercise soon, right? Good gyal a work out and so, yuh know. So good gyal haffi check herself. So she haffi, actually, haffi, watch out. Make sure she have her scale. Right now, yuh deh 169, 68, oh, 168.4. Blood clot. Good or bad? I lose blood clot weight. What if I'm the neighbors? Yuh nah go check? So guys, no man. Yuh serious? Dem deh deh? Yuh can't go deh. So we haffi cut away a couple people, we nuh show nobody a try rob the place. When dem was a, we are supposed to look out for dem, so likewise with we and dem. So yeah, this a good gyal look, yuh know. Yeah, we buy dem a downtown. Everything sell a town. If yuh go then look black, yuh can't left and look brown. Yeah. Ah, hold dem. And yuh know, I have a little piece of fan we have long time. I can't believe this, I can't believe fan him dirty. A good fan, I don't know, you know. A good fan. Now come here, sir, come here, sir, come here, sir. Good gyal thief something from her sister. I just borrow, mi a borrow it until mi buy one myself. But this what yuh call this now. Fi scent up the room, make inna the room smell nice and so. Yeah, I know this smoke though. Up, up. Yeah, guys. Look pon the dresser, dresser. Mi kinda, mi try and organize, look at dresser, the picture dem. Mi tek down the picture dem weh deh up here, so, right? 'Cause mi nuh want the picture dem up here, so sometimes I don't even like some of dem sometimes. And I like when time I vex with dem today, and then I look pon mi dresser and I see dem picture. I seh, I hate her, I hate him. Yeah. So mi nuh haffi do go through that no more. That's why mi tek down everything. Yeah. Come here, sir. Come here, sir. My perfumes, my Vagisil for woman pum pum and so. Yeah, unu get, but things weh deh pon dresser supposed to deh pon dresser. Yeah, things weh deh pon dresser. I know mi little piece of crown here so again. And come over here so, mi have my food things. Mi nuh haffi dash out the big brown box dem, yuh know. I make this look more presentable. So therefore, food storage. So, 'cause mi nuh have no way call it pantry. So good gyal haffi store her food dem inna this. Inna the box dem, but I really granola bar inna this, yuh know. And good gyal haffi have a knife. Also, in case. Nuh tell dem. Yeah. I know. Look a bed. Some people woulda seh, why mi have just two pillow? People, mi not even sleep on pillow. Mi nuh like pillow. Yeah. Mi nuh like pillow none time. Something about it just make mi head hurt mi. So therefore, mi have two pillow. Yuh know, little emoji. Emoji, emoji. And a nice little comforter. Oh. And the laptop, and the clean, nice clean laptop, I can go fix back. And so, think mi like it. Bossy man. It have a buzz. And yuh know, come over here, so mi water bottle, good gyal haffi have a little water bottle. And a water. Yeah. That's when time I thirst, mi can refill. And so basically, I just eat this and have mi another water bottle here, so. Yeah, guys. Yeah. So, tell me, what do you like most about your new room makeover? I like everything. Mi seh what yuh like most? What mi like most? Everything. Alright, let me just help you. How much you like the new furniture look? Everything. So you like the white? Everything. What about the curtain? Everything. Your new sheet on your bed? Everything. Oh God. You know what? I love a laptop and sheet. What you think about that? Everything. Yeah, bossy. Bossy inna blood clot. So tell me, now go paint the emoji grey too. Yeah, eat that. No, my emoji alone. Yeah, guys. Yeah, so basically, this a good gyal look too. Bossy, hey, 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 hey. You fi shake it up like a shaker, left to the right. Yeah, we can spread out. It nuh feel like foreign room. It nuh feel like rich people room. A real talk, man. People, a good girl haffi mek a change, haffi mek a change. Tell dem. And so mi drop it and look at it. Proper. After all, wear mi grey fi represent. What? Out there. Without fear. Answer. Yeah, people. Hey, people. If you enjoy the come here, come back. Enjoy the internet, one. Subscribe if you're new. Comment down below about the water. Make sure to fly over to me and the people there, man. Abby and Capo JA. Yeah. Yeah. Yeah.